Etia India te Lok Sabha election age te dangor judgment ahibo India te. Tate kun bi state MLA khan, minister khan, chief minister khan, governor khan, union minister khan, President Droupadi Murmu, Prime Minister Narendra Modi, tai khan bi kun bi Isor la hat te, tai la kotha te pulabole na paribo. Lok Sabha election age te India te Isor la judgment ahibo. Tate top leaders khan, public khan, powerful leader khan bi sob Isor la kotha manibo lage. Aro tai ke worship kuribo lage. Na hoile ghao te atma nai hoi jabo. Saas lobole na pari ne hospital pra mura khan bishi ulabo. Public khan, leaders khan, misa koa la nohoi. Ami ke dunia khan nimite, leaders ke, public khan ke samjhabole nimite ami ke murai kine zinda kurise aro notun atma dise. Change kura tu choto moto ase niki? Aro akash pra andhera pra kotha koi kine light dia tu choto moto ase niki? Dunia te kiman ta powerful leaders ase, public ase, etu khan ke samjhabole nimite ami ke choose kura ase to. Apni khan ketia bi Bible te sai na sa nai? Daniel 5 verse 21 te, "Finally, he admitted that the supreme God control all human kingdom and can give them to anyone he choose," koa tu purise na pura nai? Etu ase to. Ami lote Baba la atma thaka tu mamuli nohoi to. Kiman ta Naga powerful leaders khan ase, public ase, tai laga awaz hunise koile sob manu bi matha bend down hoi jabo, worship kuribo. Etu bi bar bar koi. Ami Baba T.R. pra bi choto manu ase. Piche dunia ahise, Baba T.R. Zeliang dunia age ahise. Hoile bi Baba T.R. ke bi samjhabi koine tai pra ami ke kotha koi. Enika koi. T.R. ke bi jai kine samjhabi, enika koi. Enika koi. Ami pra tai laga nam lagai laga manu ase, enika koi to. Etu nimite Peren district te missionary khan, doctor, reverend khan, prophet servant khan T.R. ke samjhabole bishi bhoi khai. Hoile bi ami pra samjha tu choto moto nohoi to. Tar T.R. ami la ghor attack kurise, olop din thakisile, lathi loi kine bira tu dikhis na dikha nai, atma jokhom hua tu. Etu gana nisna hoise tu, "Ek baar, do baar, teen baar, chaar baar, kahun main tumse aake hai baar baar," koa nisna. "Ek baar, do baar, teen baar, chaar baar, kahun main tumse aake hai baar baar," etu gana nisna hoise tu. Dui bar, tin bar samjhaise, last moment te tai sajai khaise. Ami la ghor attack kurise, aro tai teng bia hoise, lathi loine biraise. Etu hua tu bar bar hoise koa tu etu ase to. "Ek baar, do baar, teen baar, chaar baar, kahun main tumse aake hai baar baar," koa nisna. Etu nisna hoise to. Choto moto nohoi to, ami tu. Kiman jon etia India te powerful leaders ase? Modi, Droupadi Murmu, President, Prime Minister, Union Minister Amit Shah, Rajnath Singh, etu khan, State Governor khan, Chief Minister khan, MLA khan, Minister khan, kun bi Baba laga kotha te, Baba la hat te pulabole na paribo to. Sob manu bi tai ke worship kuribo to. Hindu khan worship ke puja koi. Christian khan koile aradhna koi. Hindi pra. Muslim khan dua koi. Hoile bi English pra worship koi. Kiman jon choto dangor, chukri chukra, ami ke puja kura nai, worship kura nai, dua kura nai, etu khan ke tu murai dibo koine Baba Second Chronicle 15 verse 13 te likha tu mamuli nohoi to. "Anyone young or old, male or female who did not worship me was to be put to death," koa tu choto moto nohoi to. Etia before Lok Sabha election te dangor India te judgment ahibole ase to God laga. Tate kun bi leaders khan, public khan pulabole na paribo. Isor la kotha te pulabole na paribo. Apni khan ketia bi ami la channel te chukri chukra khan jungle pra kuri mura puki kene ghor te jui julai sai na sa nai? Tate lathi khan julai se koile sob dust hoi jai, aro dhunga tu akash te jai jai na nohoi? Etu nisna hobo to. Leaders khan Isor ke mock kurile, public khan jokes kurile, etu bar tu atma loi lobo to Isor. Etu time te saas lobole napari kene hospital pra murise, etu bi ICU pra eneka bishi ulabole ase to. Choto moto nohoi to. Ami khan laga gaon tu mati pra banaise aro mati wapas te jai jabo to. Isor ke mock jokes kura khan tu akas te atma tu wapas jai jabo to dunga. Etu time te etu gana nisna, Akshay Kumar pra film bana nisna, Bhul Bhulaiya laga gana, "Teri aankhein Bhul Bhulaiya, tere baatein Bhul Bhulaiya, all day all night Hare Ram, Hare Ram, Hare Krishna, Hare Ram," etu nisna. Leaders khan kiman ta India te powerful leaders khan ase. Isor la kotha namana khan, Isor ke mock kura khan tu, Isor ke chuku nalaga khan, tai la kotha ke namana khan tu, saas lobole napari kene ICU te thakibo to, etu time te muribo to. Aro bacha khan eneka hobo to. Ami age chuku tu khuli kene Isor ke sa nai. Tai la kotha pauri jaise. Baba, Hare Ram, Hare Ram, Hare Krishna, Hare Ram, etu nisna hobole ase to etia. Before Lok Sabha election te India te dangor judgment ahibo. Tate kun bi leaders khan, public khan, Isor la kotha ke, Isor ke jokes kuribole naparibo, aro Isor la kotha te pulabole naparibo. Misa koa la nohoi. Saas khotom hoi jabo. Muri jabo. Misa koa la nohoi. Wapra ami la channel te viewers khan, ami ke jokes na kuribi. Ami Isor pra ami ke change kura nimite ghor te nataka hoise. Baba lote tinta chukri thake, aro duita chukra thake. Tai khan baba la manu. Aro ami lote thaka tu ami la atma, ama ekla ase. Ama murise hoile bi ami muri rati te pratna kuri ne ghumaise koile ami la ama tu ami ke bisari ne ahe. Ami Delhi te thake hoile bi Delhi te bi ahe. Kile ami ekta spiritual leader atma pra mila pra ami la ama tu ami lote ahe. Ami lote khali ami la atma ekla, ama ekla ase. Baba, dada, didi khan sob baba la ase. Hoile bi ami lote tu khali ami la ama ekla ase. Wapra ami la channel te viewers khan, Naga tribe, Zeliangrong tribe, North East India khan, Isor la kotha ke tu apni khan jokes na kuribi. Isor la servant khan, God man khan, prophet khan ke tu mock na kuribi. Nabachibo. Isor la kotha pra kun bi pulabole naparibo. Etu janibo lage. Age pra piche tak galti message dise koile maaf kuribi.